Міні менің кетін кейімдерім. Сәлем достар, сіздермен мен болу. Бүгінгі видеомда біз ағамыздың үйіне барамыз. Сол туралы түрін бүгін құрбан айттарыңыз қалдыңыз. Бүгін мен нандай сырға тақтым. Нандай ағада тақтым. Және нандай браслет тақтым. Видео ма? Біз үзі келдік. Но менің інім қазір үйлерін көрсетеміз салып атқан. Қазір інім үйін көрсетеді, таныстырып шығады. Мынау біздің зал. Мына жердегі шашылып жатқан заттарға мән бермеңіздер. Үйлерін енді салып жатыр. Мынау біздің санузел. Мынау біздің баня. Мынау біздің бірінші бөлме, анау екінші бөлме. Мынау үшінші. Мияқта котельный. Мынау далаға шығатын есік. Мынау үйді жылытатын пеш. Мынау жаңағы санузел. Мынау үлкен зал. Мынау жер ас үй немесе жататын бөлме болуы мүмкін. Мынау тағы бір бөлме. Бірақ бұл бөлме не болатынын білмеймін. Терезеден көшені көруге болады. Інім екеуміз баспалдақпен екінші этажға көтеріліп бара жатырмыз. Мынау екінші этажан, бірінші этажға әдемі керемет көрініс. Мынау жалпы бөлме, жүретін, ойнайтын. Мынау менің бөлме болады. Мынау батарея отопления. Екінші этаждағы терезеден көшелердің көрінісі. Үйін көріп болдық. Енді салынып жатқан дүкенін көрсетемін. Біздің магазин болуы мүмкін. Мынаяқта пеш. Мынау далаға шығатын есік. Мынаяқта ванная болады.
Но магазинге кіретін есік. Құрбан айттарыңыз қабыл болсын. Достар, біз үрейге қайтамыз. Сау болыңыздар. Подписывайтесь на мой канал по ссылке в описании. Сау болыңыздар.